Musica Ma che c'è in faccia? Ma niente, eh? Ho sbattuto Dimmi la verità Ti ha menato mi padre Io ammazzo Oddio, Benito Non ti arricchi Non è niente È una lì che ha la portiera Il marito mi ha mollato una cinquina perché Ah, uomo di merda Ah, gli hai vestiti le mani addosso Hai toccato mi madre Ah, e poi toccati tu Nooo No, Benito Nooo È una cosa del niente Sta solo Nooo Sta solo E poi toccati tu E poi toccati tu E poi toccati tu Ah, sta a mangiare brutto porco Che è? Mori Ah, mi hai ammazzo Mare a mie madre Mamma Mamma Di venti che no Di venti che no Di venti che no Abla Mare a mie are Mare a mie Mare a mie Mare a mie Mare a mie Mi hai ammazzo Mi persist Di venti che no Mi Brooke D Pot Ma Ave